Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 1 dap ba, masat 10 dap dung ginra, Zanan Hka mahkrai pawt kaw June 10 ya jahpawt, hkying 5 manit 15 aten hta, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Sumra bum maga de na yu wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpyen hpung ni, KIA ginra de htu shadut shamu shamawt chyinglau wa ai majaw, Zanan Hka mahkrai pawt kaw du ai aten, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re hte, gasat poi hta Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit hpyen la nkau si hkala hkrum ai lam nga ai hpe na chye lu ai. KIA masat 2 dap ba, masat 43 dap nawng dap dung ginra hta mung, dai jahpawt hkying 6 manit 40 aten daram hta, Lidu lam hku hkan nna, Kawngra mare maga de shamu shamawt chyinglau shang wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkamaya 390 hte Hkalaya 406 Pawng Hpawm hpyen n-gun, latsa grup yin lawm ai hpyen hpung ni hpe mung, Nam Hpyek mare baw kaw KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat dat ai lam nga ai. Bawm hte hkap shingla gasat hkrum ai hpang Myen Hpyen Gumshem Dap hpung ni makau grup yin de laknak kaji kaba gap bang ai lam nga ai sha n-ga, jahpawt hkying 9 aten kaw na Tingkawk Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkamaya 382 dap ni hte Nam Hpyek hpyen dap, Hkamaya 390 dap ni kawn, lai wa lai sa mawdaw sangke yawng hpe pat hkum da ai lam nga ai re. KIA masat 9 dap ba, masat 26 dap dung ginra, Nawng Lut ginwang, Mainawng ja maw mayan hta mung, June shata 10 ya shani, hkying 12 manit 15 aten hta, Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkamaya 111 dap hte Hkalaya 42 Pawng Hpawm hpyen hpung ni, KIA hpyen hpung ni nga ai shara de shamu shamawt shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai lam nga ai re hpe mung matut na chye lu ai.